celana teh kagawe reukieu. Bakat ku edan Tanaga. Jadi pembawa acaranya Laut Biru. Laut Biru. Wah, iya. Lokasi Pinus, Dharma Caang, Kabupaten Ciamis. Oke guys, seperti biasa kita mau waktu berangkat teh biasa bebenah betul mah guys parinis. Iya mah kakak Rabo bongkar saya lah Biasa. Anu harap kurang ibu, tapi ngada ibunya. Nya udah dibenarkan deui. Salah kusen ngabar di saya. Euy ulin bareng euy aya deui euy. Edas canggih. Cakep. Ayo terayo melipir bersama Medina. Yo mati berdua, oi. Edas. Mantap. Oke guys, kita berangkat guys. Dari pom bensin Nagrak. Ayo ready guys. Oke, ready hiji 25 gaspol again, bos. Oh anjing. Ya yoy. Ada. Foto pet orang pet. Ready guys? Jadi kirim. Ready, cenah kirim. Gimana Pak? Ready? Maksakeun. Maksakeun ulah atuh Pak. Aduh. Siap aja siap? Oke, siap. Laporan, Bang. Bapak Rosdiana ya di Kalimantan siap. Ya tamu Kalimantan tebih euy. Asik. Ada. Penting madan. Bawain tayangan loba taneuhan bos. Ieu mah bos taneuhan anjing. Tingali guys, hari petarung mah biasa setar jam 7. Ayeuna geus lohor deui wae. Acan berangkat keneh wae. Pesan kedua gitu, Udut bos. we terus. Oh. Dan petarung mah jigana ngarebut teh kita ada. Yes, kita berangkat guys. Bismillahirrahmanirrahim. Banjir, tutup bola. Alhamdulillah guys. Kita langsung ke lulus guys, walaupun dibasahi oleh warga guys. Alhamdulillah selamat.
da asli anjir. Aya kunci nama pilih yuk. Oh, 20 menit gitu teh. Edan. Jadi teang kunci nama betul langsung cek tuh. Edan belum pakai transport. Kita gas lagi ceng. Ayo ngabonceng iya ya kuncen. Aduh. Gede lah yang ngabonceng nah aing. Kita ketemu lagi guys. Bismillah, semoga tidak ada yang trouble lagi. Ada lanjut. Such a shame.
kita langsung saja guys. Linu guys, ari mudun teh linu. Yo. Lapar guys. Aduh. Obis, hiji 25, obis, hiji 25. Oh, pantesan lami. Hiji 25, obis, guys. Kita lanjut lagi, lanjut. Dia kemana? Bebas. Jangan lama-lama istirahat guys. Si kuning hiji 25 sama Mr. Delta di depan. Linu guys, mudun. Yo. Nah, linu mudun makia Linu.
pakai ada seperti sulap. Luar biasa. Antri mau dulu lah. Bos ini lagi pada nunggu apa bos? Antrian macet panjang jembatan Jabat Batu. Wah, terus we kemana bos? Asal loba turun geringan gitu. Ya, cepat. Mulai bos. Oh, ya udut geus beak. Lepungkus mah. Trail melipir daripada lain, cenah kita bantu yang lain guys. Tim yang lain kita bantu evakuasi guys. Luar biasa trail melipir. Sosialisasinya guys. Cakep. Masih di sini menanti antrian panjang sekali kan? Ayo kumaha ya? Alhamdulillah kita telah sampai di tanjakan Bandros guys. Oh, tanjakan Bandros masih belum ada yang lolos guys.